Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Nabila Faria dalam praktek literasi video editing pekan kedua. Pada video kali ini saya akan menjelaskan secara singkat mengenai hewan endemik di Indonesia yang telah dilindungi oleh undang-undang. Hewan tersebut ialah binturong atau dengan nama latinnya Arctictis binturong. Binturong termasuk sebagai satwa yang dilindungi undang-undang, dilarang untuk menangkap, memelihara, serta memperjualbelikan, baik di dalam negeri maupun di luar negeri, baik dalam keadaan hidup maupun dalam keadaan mati. Larangan tersebut telah diatur dalam Pasal 21 Ayat 2 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1990 tentang Konservasi Sumber Daya Alam Hayati dan Ekosistemnya. Menurut IUCN atau International Union for Conservation of Nature, status binturong saat ini ialah vulnerable atau terancam punah dan masuk ke dalam red list. Binturong dapat ditemukan di daerah Pulau Sumatera, Pulau Jawa, dan Pulau Kalimantan. Binturong memiliki ukuran 71 sampai 84 cm untuk panjangnya dan 11 sampai 34 kg untuk beratnya. Ciri-ciri yang dimiliki binturong ialah berwarna hitam atau abu-abu untuk rambutnya, berkuping bulat dan pendek dengan jumbai di belakang telinga berwarna hitam. Binturong termasuk ke dalam kelas mamalia dan berordo karnivora. Ada 3 hal yang menyebabkan binturong terancam punah, yaitu diburu untuk dijadikan hewan peliharaan, diambil dagingnya sebagai obat atau konsumsi, serta diambil kulit beserta bulunya. Sekian informasi singkat dari saya. Kurang lebihnya, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.